ក្នុងនោះមានផ្លែណាខ្លះដែលអត់ស្គាល់មរះប្រៃណាគឺល្អល្អមែនតើដល់តាមលបងអញ្ចឹងណាគ្នាបងប្អូនមានផ្លែមានអីទៀតញ៉ាំជាមួយនឹងប្រហុកឆៅគឺឆ្ងាញ់ខ្លាំងតែម្ដងជាពិសេសហ្នឹងគឺជាមួយទឹកគ្រឿងប្រហុកឆៅអីហ្នឹងនេះឃើញទេមរះប្រៃបងប្អូនដែលគាត់អត់ស្គាល់នេះមើលបានច្បាស់ទៅគឺល្អល្អមែនតើដល់ពេលដែលយើងបេះយើងទាញប្រាច់ទាញប្រាច់មកព្រោះថាយើងញ៉ាំតែស្លឹកទេណាចា មានបន្លែគ្រប់មុខថ្ងៃនេះគឺចង់បុកទឹកគ្រឿងណាចាចាំរះប្រៃគឺបេះតែប៉ុណ្្នឹងឯងបានហើយនេះគឺច្រើនហើយអញ្ចឹងណាបុកទឹកគ្រឿងដល់ពេលអញ្ចឹងឃើញស្ដៅហ្នឹងគឺល្អមែនតើណាដល់ពេលឃើញល្អគឺអត់ចោលទេត្រួយស្ដៅឆ្ងាញ់ហ្នឹងបងប្អូនបាទមកត្រួយពីត្រួយញ៉ាំក៏បានដែរ ឥឡូវទៅរកបន្លែផ្សេងទៀតចាបងប្អូននេះដើមបល័យបងប្អូនណាខ្លះដែលស្គាល់ដើមបល័យនេះតែសម្រាប់បងប្អូនអ្នកនៅស្រុកស្រែចំការគាត់ប្រកាសជាស្គាល់ហើយហើយបងប្អូនប្រកាសជាឆ្ងល់ហើយថាហេតុអីបាននិយមមកកន្លែងដើមបល័យខែហ្នឹងគឺមានផ្កាណាបងប្អូននេះផ្កាចានេះ ការប៉ុនប៉ឹងបងប្អូនយើងយកទៅស្ងោរលក់ញ៉ាំគឺឆ្ងាញ់មែនតើណាល្អមែនតើមួយទៀតហ្នឹងបានតែប៉ុណ្ណឹងនេះប៉ុន្តែសូមបញ្ជាក់បងប្អូន ការដែលថាចេញផ្កាអញ្ចឹងហើយគឺលក្ខណៈថាវារៀងចាស់ដល់ពេលអញ្ចឹងញ៉ាំអត់ឆ្ងាញ់ទេគឺសម្រាប់ខ្ញុំគឺអត់ញ៉ាំទេខ្ញុំញ៉ាំតែកំពុំរបៀបហ្នឹងតូចៗអញ្ចឹងណានេះក៏ចាស់ដែរបងប្អូនប៉ុន្តែចង់ឲ្យបងប្អូនស្គាល់គឺបេះមកតាំងអញ្ចឹងណាចាដល់ពេលដែលចេញចាយអញ្ចឹងរៀងច្រើនហើយតើបងវាចេញពីក្រោមពីក្រោមទេចេញមកដល់ពាក់កណ្ដាលហើយនេះគឺនេះចាប់ផ្ដើមដល់ចុងហើយនេះពាក់កណ្ដាលបើ
chiết chẳng hả na dừng vô tới bọc từ kêu đang ở ngay như ông bồn nè cha sư đây ông bồn nè tập mau bị bắt phải lại thò mà chiết đó na nè phải lại vẫn cứ lo mình tên hai ngày nãy cứ trong bằng hai ông pi phải lại thò mà chiết đã đo nói chung bên tè hả na cha hai nương vị thi sát nãy cá bọc từ kêu trai khổ ta là nương ông bồn mà mới kêu xong nương phải lại bao nhiêu mà na ทาเมียนเครื่องซ้ำไอ้คลาให้นางเมียนปลายเอาไว้คลาสนะตาเลยโจมมือถึงเอาคนนี้เจตบ้องคือย่อมมาเรียบรอบปีปลายทอมเชียดบ่อยเยิ้งถึงอ้อนึงคือเมียนโดยเจี๊ยนี่ตัวไอ้สำคัญน้องปอนายช่างเนี้ยนะกาปลายมาเปย์ได้เยิ้งยามอ่ะโต้โต้ใช่ใช่จังคือช่างเนี้ยจ้ากาเมียนกาปลายกาละเมียนโอ้คร้านะบองปอนหรือบองปอนคลาฮาถือปวดประดังนะจ้าตรอบสรุยนี่กาละห้องชโมแล้วบองปอนอัดอัดยาวเตยยังอายโยตัดสโลกกับโก้หรือมวยโยมาเงาหนุ่ยยำจมูกนึงตึกเรื่องคือช่างเหม็นแตนหัวถาดบอลยงนั่งคือเกยยำโตโตตั้งวิดโดนตาม้าบองปอนนี่ทอมจีดปัดปัดคือตรุยสตาร์ให้เมียนนี่คือตรุยมาเรียฮะนะเนี่ยพลายมาเรียได้ยังใบมนต์นึงมองโปนล้อเหม็นเต้นดังไอ้ช่างที่แรงไอ้นังอ่ะจานเราเป็นนั่งคือยังดังติดเครื่องซ้อมดอกบ่อเออบกติดเครื่องบ่อยังมาดองจีตบ้องเมียนเออตำซอกตำกะฮ้อมาเต้ตรับตัวดิมโยกรอยเมียนกรอยชมาไปทอมจีได้ตัวปฏิทินยังตรีกาปลาตรีคอยจำนวนปีกับป้องตะไคร้ติเจงhai nấng đam tấm cứ dương hàn đã mạnh tay tới chả nào pe nấng kêu xong bảo dương sầm rạp ở bọc từ kêu tray kho hai nấng phải lẽ cứ bong pon squal ở hai ta là nấng bong pon mà mơ bị thi phơ mà đón á na chả chia từ bong nấng phong nai dương tray ca đam tật ở pu rụp bịp nấng nè tật nấng cứ tật thò mặt ai dương đam tới đam ở pu sấn bật to bị đam tật pu hai cứ dương chập đam vô cứ trập nèสกย่อมพายถ้าตรับเลียวหรือกับโอครานั้นคือยังโยดะม้ายังเงาวีหรือโฮตัวแต่เฉินนี่คือตรับสรวยนะคือย่อมเงาโปร่งเทตายเหมือนดอง
cha nó pe nưng cứ jeung tok rohot toa ta trop bơ jeung rieng chân san tơp jeung đạp blai phseng phseng chôl chà nó pe ni đá ở ca là miệt bao nhom nắng cứ ở chợ ăn hai ấy nè cứ là o mền tên á xong ca là miệt mau mốn chà nó bên này mình đã bày bờ dương cứ cho ăn hái nè miền tầng ple miền tầng ấy tiết nhằm ban tầng ple tầng truôi á chà tại vua na chắc chắc cứ dương ở bột vô tại này sạc nhằm từ lỡ cứ nhằm chặt ăn sống mình đã bày lại khả năng thay vì riêng là viên là pe là viên cứ dương chăm ba ở nè để tê dương để thao xây cho chân là viên kháng cứ dương ai tiêm tập chia dương thò mà đạn chẳng ngắn á thì cứ tập sát hai dương vô mà để pray để dương strong nó cứ dương vô mà đạn nó không tập chia dương mà phết sần chả chấm đáy bị say phong đai nó pray để dương phơi để biếp nắng cứ mà để bao dương po nơi tại sao là o chả nó pray nếp ca phải lấy bao dương cứ cho anh hái dương chặt âm strong tay mà đón chà, xem rạp sát đáy cứ dân trơ ca ở tực bút đã hơi tự lọc cho tự lọc máu chứ ca sát chứ nó bằng bộ đập tục dụng chà, nó bê ní đáy cứ nhóm trơ ca ngào chìa bộ phết ảnh lụa ca là hông chmôl cứ nhóm chạm bạch trơ tới ngào vì ở riêng ở chợ ân mạnh tích á đã cho máu chà, nó bê nâng cứ dân rong chạm rồi hô toa tại vì riêng chợ ân sân bê ní hợp ca là hông dân chạp đam chợ ân hái dân chạp đam xong tay mà đồn nào bên này bật lại lụa bao dương nó cứ riệp trong rượu hái hay ở nhom chập đào mà riệp trong ở từ cường bao dương mà đo ngắn á chưa từ bón cứ nhom chập đào đã kết cho bật tọt máu cứ nhom chập đào đã tập bật rụng nhộn cho nó pe ní tâm so tâm cả hôm chụp vui nên trop có được nhóm cứ là khả năng thay vì đến kia mà có bật tiền hái cứ nhóm chập đam nặng mà té cho mà rồi tham mà té vì chập nâng ở cloud đã pe chẳng cứ nhóm đã cloud chẳng hết hay mà bong on trong ai viên miên phe rồi lơ rồi lốn cứ bong on ai đã phen cha được cái khăn cho mà mình tích á chà nó pe ní đá cứ trọng bất hình dung bất cứ dương nó cứ lẹ khả nạ tha viên là mồm hai cho mùi nâng bật tê hành tâm so tâm cả hòm á đã bê chẳng cứ nhâm chạp ra mở xong tay mở đồng đó là sống khăn tia đáy là nâng cứ dương chạp ra bốc tự cường bỏ dương á đó chà chưa tự bốn cứ dương tra ca đá cường để dương liên môn nâng trọng bất hình dung mật tê tâm so tâm cả hòm để dương liên nâng cứ dương tra ca bốc cho môn sân chà nó pe để dân bọc riêng mặt hái cứ dân chập ra mà qua trái kho từng óc nía trái kho cứ dân ở sầm rắt vô ở chia tập nắng đạn nó không ở chan mùi trắng dân tục này sạch nắng vô mà bọc á cứ dân ta cả bọc vi ở cho là muộn khi là ó. Chà
chan nó bên nó cứ mọt là một lo hái dương chập đam đã cương chưa bật to tiết đôi chưa cười má dương chơi chặt chú cứ dương đại riêng chan tới bây dương chơi chặt đôi chưa mà là món cứ dương lấy lô tam nữa nè chà chưa bật to nít cứ nhom đã ở tất tây chung nổi mươi sạp rìa bái đi chén mươi trong sạp rìa bái chàng cứ dương bọc rồi hô to tại cường bỏ dương đi chô khní ở tất tây mà chú ấy chô khní bàn lọ hái chìa ca sạch chế bông bồn ở lấy dương chắp áo mà lì ở chung mươi nâng tất tây kho bởi dương đài đài dương xâm rập tốc môn nâng á chà nó bên ấy cứ dân chập âm li cho khnì tay mà đón xong bị chết tha ở sầm rập tre kho bằng bồn cho chặt tre kho ấy cứ dân ở chơi ra vô bập hết tre kho nâng á đó tay sầm rập nhóm miền từ tre kho bập hết nâng là bây chẳng cứ phơi nâng từ nằm vui việc thu lại đây dân chập âm thêm sầm rập ấy kềm tí cái na chà chọc đi rồi hai vị thịt phơ bọc từ kinh tây khó chà nhằm chìa mùi nâng bằng lại thò mà chết bỏ dưỡng nè miền bằng lại thò mà chết tặng áo hà bóng phó nè miền tinh kê xong bây tâm rồi lưu khmai tê tinh đã tây khó ấy bởi thảo chạy phần lực lúc này chà chìa bị xe nông ca là miệt cư chẳng anh miền tên chìa mùi nông ca bởi lấy á bóng phó dây tên lệ tự mọt bóng phó nê khuyên khá lăng ai bóng phó nè miền còn phê chắc sẵn là bóng phơ nhằm cư chẳng anh khá lăng tạp đồng chà là xong ọc con nên á bóng phó sẵn khâm để bóng phố nâng pinh chất video này khlang khlang tay bật đoàn hay bóng phố để toàn subscribe đồng bây lực tức chất nhóm cư xô mê ta chui subscribe phong đồng bây tựa bàn video thầm mấy tiết ô con chìm điệp bye bye.